Er það bara fyrst og hvað sem sætt þetta? Þetta alltaf sætt sko, ég veit ekki hvað það að segja. Þetta bara... Þetta draumur sko, ég bara lýður að segja að drauma sko. Ná, koma heim fyrir þetta tímabil svona og ná þessu. Já, algjörlega. Geggjað að fá koma heim á láni í þetta lið. Frábær einstaklingur í þessu lið, þjálfurinn allir. Við tökum bíkar, það bara... Áttu því Sigurinn ekki skilið í dag, svona með það á nánast allan leikinn? Mjög stað, mjög stað við erum miklu betri fyrir leik og áttum við að hanska þessu Sigur skilið í dag en alltaf henni fyrirháleik, miklu betri. Þú náttúrulega ert í þessu atvik hérna sem að Pétur var auðvitað, hvað gerist nákvæmlega? Hann kom með boltan eins mér, ég kem aðeins fyrir aftan hans og fæði löppin á honum í bringuna, þannig að erfitt að dæma, en þú veist, hann tengur auðvitað að vera að vera bara. Það er sjálfsögur, við erum að fara að fagna þessi bara fram á rauða nót, sko.